السلام عليك زين. Bah nyawa sembahyang ja parak banar tuntung waktunya, unda pas urang bang tah unda sembahyang sudah, jadi kada mendangari urang bang. Masing-masing ada itu melihat kemuliaan inya, melihat kebaikan dirinya nang dilihat. Lalu urang lain artinya kada baik. Selama ada nang kaya itu di hati, khawatir kita kalau-kalau su'ul khatimah. Sebab tandanya sudah ada. Tanda su'ul khatimah sudah ada. Nah, setiap seseorang fardu ain atasnya bahwa ia memandang urang lain dari dirinya lebih bagus dari pina, supaya ia dapat keluar dari sifat-sifat takabur. Yang sudah jelas, takabur tadi tandanya orang itu kafir. وكان في علم الله من الكافرين. أبى واستكبر وكان من الكافرين. كما درج عليه السلف الصالح من الصحابة والتابعين والعلماء العاملين. Sebagaimana berjalan di atasnya oleh ulama-ulama yang sebelum 400 tahun dari hijrah, yang soleh semuanya, dari sahabat Nabi dan pengikut Nabi dan ulama yang betul-betul mengamalkan ilmunya. Kemudian, وإذا عاشر أخوكم الصالح أحدا من الفسقة فاحملوه على أنه ما عاشره إلا ليعظه ويخوفه ويردعه عن معصية الله تعالى. Apabila engkau melihat atau mendengar kabar berita bahwa orang yang soleh mengawani urang nang fasik. Ini ada urang terkenal sudah alim. Kenapa jadi kawan-kawan beliau itu urang-urang zalim semunyaan? Kalau sesama soleh kada maunya berdapat. Limbah bubuhan nang fasik-fasik ini dikawalinya. Apabila kita melihat kaya itu atau mendengar berita kaya itu, lah, kenapa jadinya mengawali urang itu? Maka hendaklah kita menyangka sangka nang baik. Bagaimana caranya? Nah, beliau menggauli urang itu pertama tugas untuk memberikan nasihat agar supaya si orang fasik itu sedikit demi sedikit meninggalkan dosanya. Nah, ini memakai waktu. Di antara guru ulun mengatakan, jangan sekali-kali berbicara atau bertindak terhadap kawal-kawal terkecuali sesudah melewati 2 tahun. Di dalam 2 tahun itu, kita menyatukan hati aja dulu. Menyatukan hati dulu. Karena apabila sudah satu hati, misalnya kita lawan bini, sudah 2 tahun sehati, seiya sekata, mudah banar si bini mamadahi kita, "Oh abahnya," atau "Oh kakanda sayang," atau misalnya, "Oh siapa misalnya, anu Hongki," ujar Rohaye. "Anu, sumbahyang jangan telat lagi lah, Hongki lah," ujar si Rohaye. Karena 2 tahun sudah begaul ini, bakasih sayangan, lalu boleh si Rohaye tadi mamanderi lawan si Hongki. Maka Hongki pasti menurut sudah. Sebab sudah seiya sekata, sehati. Nah, 2 tahun jar guru ulun dulu. Di dalam 2 tahun tu kita mengetahui sesuai kah sudah roh kita lawan inya kada kah. Apabila sesuai roh, kita berbicara langsung inya maasi. Tapi kalau roh belum lagi sesuai, maka akibatnya apa? Orang itu ingkar lawan nang kita padahakan. Sedangkan nang dipadahakan ini hak, ingkar kepada nang hak, murtad. Nah, apabila inya maasi pander kita, baluman masa kaitu lagi tadi, maka kita akan timbul ujub dan sombong. Han, karuk unda menderi, jadi inya tu mau tunduk. Nah, timbul di hati kaitu. Jadi lepas kedua-duanya itu, bahaya kedua-duanya. Jadi memakai waktu dulu mencari supaya sehati. Nya bisa beobah-obah tuh, kadang-kadang minggu ini sehati, kadang-kadang minggu dulu berubah. Jadi menunggu pas waktunya. Jadi kalau ada urang alim bakawal urang zalim, bakawal urang fasik, ujar kita, untung nang zalim itu bagus cagarnya akhirnya. Sebab sidin mau mengawani, mintu tah. Jangan mintu, nah iya. Nang jadi bakawal nitu kalau sidin wahini handak mencari duit jua. Maklum lah. Maklum lah sudah. Ada nang mangkawal nang biasa-biasa aja, nang bubuhan nang soleh jua, sama aja makan lawan uyah jua. Mun bakawal lawan bubuhan nang baduit nitu, iya am sudah, tamakan jua ayam mati. Mbah ayam basumbalih mati kalo. Jangan kira-kiraan kaya itu. Dilihati urangnya nih alim kah urangnya, maling kah, dilihati urangnya aja. Ini tahu aja sudah alim urangnya. Apang sidin jar kakawalan lain wayah ini. Nah, sorong nang buruk sangka, jangan kaya itu. Wa kana Sidi Syekh Muhammad Al-Munir yaqul, "Iyyakum wal mubadarata ilal inkari ala man ra'aitumuhu minal ulama was salihin yalbasu lubsa abna'id dunya ulil jahati." Syekh Muhammad Al-Munir, masyhur wali Allah Ta'ala, berkata, "Takuti olehmu, jangan engkau meingkarkan atas orang alim atawa urang soleh yang engkau lihat atawa engkau dengar beritanya, beliau memakai pakaian urang-urang ahli dunia yang berpangkat." Maksudnya, kalau ada urang alim atawa urang nang soleh, pakaian sidin sama lawan pakaian raja, pakaian sidin sama lawan pakaian kolemrat. Kolemrat jua kan ngarannya nang sugih lah. Ha? Nih, atawa apalagi jar nang wayah ini takisahnya nang pengusaha nang hebat tuh. Napa ngarannya ta? Kalau bahari urang nyambat napa jar? Bank. Bank. Maka sidin alim, maka sidin soleh. Kenapa bapakaian kaya pakaian urang sombong ini? Pak kita melihat nang kaya itu ulama bapakaian, ya ka motor nang larang, ya ka kacamata nang larang, jam tangan nang larang, baju nang larang, kupiah nang larang, sandal nang larang, sepatu nang larang, utas nang larang. Apabila kita melihat atau mendengar berita, hati-hati. Jangan kita manyangka beliau sangka jahat. Sidin jadi kawan nang kaya itu, tahu lah nyawa. Kalau bakas ada urang sugih beelang lawan sidin, lalu kawa sidin nukar nitu, kalau nang sugih tu tahu lah nyawa mambari anu cak lawan sidin, cak. Boleh jadi caknya isinya nitu anu sa 500 juta. Buktinya sidin kawa batatukar macam-macam, kalau dapat cak. Cak kah ngarannya, cek kah? Barang aja mun cek, jauh aja mendangar sudah. Anu tasangkaan di hati taburuk banar, apalagi taucapakan di muntung. Nang jadi nyaman bini sidin tu nyawa bapakaian, nang jadi anak sidin tu bapakaian, kalu sidin baparak urang nang sugih-sugih nitu nah. Jadi sidin lalu meminta duit lawan nang sugih, ya kaya itu saparanakan sidin jadi nyaman-nyaman sampai ka muntung nang kaya itu. Ya Allah, jangan sampai tekek cagar masuk naraka, kita dibari urang mau membari, mau penerima. Tekek cagar masuk naraka, dibari urang tah jangan diterima jua, yaitu buruk sangka, apalagi sampai mangupat di muntung. Sampai berkatalah Tuan Syekh Muhammad Al-Munir ila an qala, "Fa inna dzalika jaizun fi syar'i." Pakaian nang kaya itu boleh. Kalau pang misalnya lah urang sugih kaya ini pakaiannya, ada guru kada boleh memakai pakaian urang sugih, bukan, boleh aja guru memakai pakaian urang sugih, boleh. Urang sugih motornya Mercedes, lalu guru babuat di Mercedes jua, siapa nang manangati? Polisi gin kadada manangkap-nangkap. Tapi karena ada hati tadi kada baik, ya kalo. Nah, apa bedanya antara urang sugih dengan guru jar, mun motornya sama? Gitu. Pasti di dalamnya itu ada hiri dengki kah, atawa ada di hati tu nang macam-macam, nang sumbernya buruk sangka. "Wa man angkarahu fahuwa jahilun mukhti'un aw hasidun mamqutun." Barang siapa ingkar akan yang aku bicarakan ini, maka dia termasuk jahil dan salah, au hasidun mamqutun, atau dia punya sifat hiri dengki. Tandanya dia dimurka oleh Allah. Fasahibu tilkal malabisi, adapun urang alim nang bapakaian seperti pakaian urang sugih tadi, atau urang alim nang bapakaian seperti raja tadi, Yatamatta'u fi mali sayyidihi biiznih. Sidin menyukuri barian Allah Ta'ala. Besenang-senang hati sidin dengan Allah. Nah, itu. Mana hukumnya boleh, mana hati sidin tambah cinta lawan Allah. Karena Allah memberi aku pakaian sama lawan raja, sama lawan urang kaya, hartawan. Sidinnya lawan Tuhan tambah dekat. Tapi inang melihat nini tadi, mana sudah sorong kada kaya itu, mana mahirii pulang, mana menyambati pulang, mana tanda masuk mati kada baiman pulang. Kan rugi banar kalu tah. Wal hasidu syaqiyyun mahrumun. Adapun urang nang hiri tadi, pertama dia cilaka. Nang kadua dia mahrumun ay mamnu'un anil khairi. Dicegah dari kebaikan. Fa inna lillahi ta'ala abidan mutawadhi'ina dhalilina fi surati aghniya'a mutakabbirin. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai beberapa banyak hamba-hambanya yang diberinya hati tawadhu dan diberinya hati menghinakan diri kepada Allah. Tapi kalau dilihat luarnya, kalau dilihat luarnya, orang itu seperti orang kaya dan seperti orang sombong. Oleh sebab itu, sombong itu andaknya bukan di pakaian. Sombong itu adalah di pangarasaan hati. Jadi kalau urang melihat pakaian urang tu nang kaya raja, nang kaya urang sugih, jangan dituduh itu sombong, jangan. Karena sombong itu di hati. Nah, pakaian nang bagus-bagus ini tadi, walaupun nang memakainya urang nang kada mestinya, tapi hukumnya bulih. Nang kadua, orang ini dibari Allah, lalu sambil memakai itu bertambah cintanya lawan Allah. Adapun nang buruk sangka tadi, pertama kada dibari pakaian nang kaitu, nang kadua hiri, nang katiga pulang menyambati, nang kaampat matinya kada baiman. Napa buktinya? Urang alim, urang soleh dibari benda-benda nang sama lawan raja-raja dan urang sugih-sugih. Buktinya nang urang itu urang soleh, buktinya urang alim itu ada kena. Hadang setumat dulu. Sesudah yang satu ini. Fajama'allahu ta'ala lahum baina khairai dunya wal akhirah. Maka Allah mengumpulkan bagi hamba-hambanya nang tadi, nang pinanya pina sombong, padahal urangnya syukur lawan Allah Ta'ala. Minta antara dua kebaikan. Kebaikan dunia, pakaian-pakaian, rumah tangga dan perabot-perabotnya, kaya raja ja. Nah, kemudian akhiratnya pulang, inya menyukuri nang itu lawan Allah Ta'ala, bertambah cinta lawan Allah. Jadi inya memakai itu tadi seakan-akan inya itu dibawa Allah di dalam pakaian tadi. Jadi inya tambah menghinakan diri kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Wa kam min sahibi muraqqa'atin huwa akbaru nafsan min sahibi thiyabil khazzi wa rafi'il kattan. Kada sedikit pulang urang-urang nang pakaiannya betambal-tambal, padahal hatinya marasa soleh, marasa wali, marasa qanaah, marasa zuhud, marasa kada katuju lawan dunia, marasa mementingkan urang dari sorong, marasa jangan handak menyakiti hati urang susah. Perasaan-perasaan itu semua adalah menunjukkan nafsunya bersifat takabur. Adapun orang-orang yang memakai pakaian khaz, napa khaz ta? Asal makna kan seperti apa ngarannya itu, apa, seperti apa ngarannya itu, sutra. Nah, ini. Dan rafi'il kattan artinya anu kain-kain nang larang-larang tah dipakainya. Nah, kalau kita lihat, pakaiannya hebat-hebat nih. Berarti ini sombong, berarti kada zuhud, berarti kada qanaah, berarti kada memelihara hati urang susah. Itu berarti menyakiti, padahal kada. Beliau dengan memakai itu tadi, berian Allah itu tadi, beliau bertambah dekatnya dengan Allah. Adapun nang bapakaian batambal-tambal tadi merasa dirinya wali, padahal hakikatnya, eh, urang sugih-sugih, barii unda. Lihat Rasulullah perjalanannya. Masalah makanan apa nang ada dimakan sidin. Pakaian apa nang ada dipakai sidin. Jadi kadada tatap kalu pang sidin pakaian buruk terus kada, hanyar terus kada. Wayah buruk-buruk, wayah hanyar-hanyar. Makanan wayah nyaman-nyaman, wayah kada-kada, nang kaya itu. Jadi kalu urang patuh nang nyaman, apa nang kada nyaman, pakaian nang murah haja, malihat urang nang hebat, beh, itu jar ahli dunia. Ujar, artinya marasa sorong nang wali. Ha, itu ta. Kada ingat Nabi kaya apa. Jadi wayah dibari nang nyaman-nyaman, wayah nang kada-kada, wayah nang buruk-buruk, wayah nang hanyar-hanyar. Mintu. Ini kada balain sidin wahini jar. Mawali wahini jar. Kada tapi tahu di pakaian lagi, salawar gin labit dibiarakan aja. Kadanya di situ pang tanda wali. Wa kana min tariqati Syekh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu ta'ala al-i'radu amman labisa ziyya wal muraqqa'ati. Adalah menurut adab tariqat Syadzaliyah. Kalu urang masuk tariqat Syadzaliyah, napa adabnya? Yaitu meninggalkan daripada orang-orang yang memakai akan pakaian-pakaian nang murah dan pakaian nang betambal-tambal. Jadi kalu urang tariqat Syadzaliyah lawan urang nang pakaian buruk, pakaian betambal, inya kada mau bekawal lawan urang itu. Itu memang adabnya Syadzaliyah nang kaya itu. Amun kita kada tahu nah lah, bah jar mbah sudah masuk tariqat Syadzaliyah, kada mau lagi bakawal urang susah, kadanya mintu pang. Kada mintu kada. Inya memang lurungnya sudah nang kaya itu. Nah, kita ni kalu tahu di lurung urang, baapa ja lurung situ? Memang lurung inya di situ. Kalu ngalih banar kita ni ngalih, eh. Sangkan saka lurung tagit sorong nini aja nah, padahal lurung saling banyakan. Pabila urang lurung sini, biarlah. Urang lurung sini, biarlah. Tujuan sama aja. Tia cagar mati jua, ya kalo. Nang lurung mana, lurung mana kah pahabisannya? Mampus. Ujar sidin, Syekh Abil Hasan Syadzali. Ini Abil Hasan Syadzali, tahu pian, pernah diragu-raguakan nasabnya beliau. Sampai nang ragu-ragu ini bemimpi badapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpi menanyakan, "Ya Rasulullah, Abul Hasan Syadzali itu zuriat pian kah atawa lain kah, mengaku-ngaku aja kah?" Dijawab oleh Rasulullah, "Waladi, al-waladu juz'un minal walid. Faman ta'allaqa bil juz'i faqad ta'allaqa bil kulli." Bermula Abul Hasan Syadzali itu adalah anak unda, ya aja kita turunan unda. Nah, dan tiap-tiap keturunan itu sajuzu daripada abahnya. Jadi semunyaan cucu unda itu sajuzu dari badan unda. Barang siapa memegang satu juzu, maka sama dengan memegang seluruhnya. Coba lihat ini. Ini seluruhnya adalah cangkir. Kalau kita pegang di sininya, maka taumpat nang lainnya. Jadi siapa bepegang juzunya sama lawan bepegang seluruhnya. Siapa bepegang kepada anak cucunya sama lawan memegang datunya. Itu di dalam mimpi tadi terjadinya itu tadi. Nah, Abil Hasan Syadzali ini tarekat sidin, pakaian nang bagus-bagus, makanan nang nyaman-nyaman, rumah nang bagus, perabot nang bagus, tantu ada. Ya kalo? Tantu ada. Jadi ujar urang bahari, pabilanya tugul maamalakan tarekat Syadzaliyah, dipermudah Tuhan urusan keperluan dunianya, alias sugih. Urusan Allah Ta'ala kada perlu dicari lagi. Nah, kasugihan ini berkat maamalakan tarekat tadi. Itu kisahnya. Jadi kada susah lah. Kan ada urang sugih itu bilang tumbang tumbalik. Bacari hanyar sugih, ya kalo. Kadang-kadang tumbang tumbalik maniga tahun sudah. Nah, belit tunda aja. Belit tunda aja. Balum aja lagi. Kan, memicik jua kah, ujar nang kawan. Memicik tuut unda aja. Tuut artinya lintuhut. Ada nang kaya ini kada. Guling-guling bajikir nah, datang duit. Guling-guling bajikir datang amplop. Guling-guling bajikir datang cak. Guling-guling bajikir datang anu jas. Guling-guling bajikir datang kupiah hanyar urang tuntung anu umrah. Guling-guling bajikir datang jam tangan urang datang di Amerika. Guling-guling-guling bajikir datang anu nang hijau nitu napa ngarannya, jamrud, urang napa nak minta tukari. Mati kutu. Ujar Abil Hasan Sadzali, cucu Rasulullah, juzuk dari Rasulullah. Inna hadzal libasa yunadi ala sahibihi. Ini kenapa jadi sahibahu? Ala sahibihi. Ini ada nang dekat. Sahiba salah nah. Yunadi ala sahibihi. Ana faqirun fa'atuni syai'an. Wa yunadi ala sirril faqir bil ifsya. Urang nang mamakai pakaian nang batambal-tambal ini sama lawan bakuriak. Unda adalah urang pakir, bari unda pakaian. Ini ngarannya mambari malu lawan urang-urang ahli tasawuf. Dianggapnya ahli tasawuf itu pengemis. Itu nang sidin kada mau tarekat sidin bapakaian kaya itu. Harus urang mangaji tasawuf pakaiannya jangan sampai bapadah minta bantu lawan urang. Itu pang. Ujar Abil Hasan Sadzali, kita jangan maingkarakan lah, ini urang wali cucu Nabi lagi. Jalan sidin memang kaya ini sudah caranya. Qala Sayyidi Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Nah, ini Abdul Wahab Sya'rani keturunan daripada Sayyidina Umar Ibnul Khattab rahimahullah ta'ala fi qauli Syekh Abil Hasan As-Sabiq. Nah, ujarnya Abdul Wahab Sya'rani, maksud daripada perkataan Imam Abil Hasan Asy'ari Asy-Sadzali nang di atas tadi, hati-hati ikam mamahamnya. Laisa muradu Syekh annahu ya'ibu 'alal fuqara lubsaz ziyyi wal muraqqa'at. Bukannya Tuan Syekh Abil Hasan Sadzali itu mahina urang nang bapakaian batambal-tambal, bukan mahina, bukan. Bukan mahina, mun tidak kasian urang nang batambal-tambal. Sidin kada mahina nitu. Maksud sidin, jangan sampai kita itu kaciuman urang bau maminta-minta. Itu maksud sidin. Wa innama muraduhu annahu la yalzamu kulla man lahu nasibun min malil qaum ay yalbasa malabisal fuqara. Nah, maksud sidin itu kada wajib lawan urang nang mendekatakan diri dan Tuhan musti pakaian nang batambal. Kada musti urang nang mahampirakan diri lawan Tuhan pakaiannya batambal-tambal, itu maksudnya. Bukan manyalahakan urang nang pakaian batambal-tambal. Maksud sidin, pabila pakaian batambal-tambal sampai ka Tuhan, pabila pakaian nang kaya urang sugih kada sampai ditolak Tuhan, bukan kaya itu, bukan. Fala haraja 'alal labisi lil khasyin wala 'alal labisi lin na'im. Maka dua-duanya, baik nang mamakai pakaian nang buruk, baik nang mamakai pakaian nang larang, samunyaan itu kada jadi pandangan dari Allah. Nang jadi pandangan Allah, urang pakaian buruk sobar, urang nang pakaian bagus syukur. Itu nang jadi pandangan. Idza kana minal muhsinin, asal ia sama-sama bagus hati. Nah, bagus hatinya urang nang pakaian batambal, sobar. Bagus hatinya urang nang pakaian nang bagus-bagus tadi, syukur. Itu maksud muhsinin. Wal a'malu binniyat. Samunyaan pakarjaan, termasuk pakaian tadi, nang penting niatnya. Ini niatnya syukur, ini niatnya sabar. Wa kana Sayyidi Syekh Afdaluddin rahimahullahu ta'ala yaqul, "Iyyakum ya akhi wal mubadarata ila inkar ala man tarahu min ulama wa salihin yalbasu rafi'an wa ya'kulul at'imatal fakhirata fataqula inna hadha qalilul wara'." Hai saudaraku, ujar Afdaluddin, jangan ikamlah maingkarkan atas urang yang ikam lihat atawa mandangar kabar dari ulama atawa orang saleh yang mamakai pakaian yang mahal-mahal dan mamakan makanan yang enak-enak. Lalu ikam baucap, bermula pakaian nang larang ini, bermula makanan nang larang nang nyaman ini menunjukkan bahwa guru itu kada wara'. Nah, jadi dikiranya suka wara' nitu makanan anu pija aja. Dikiranya nang anu wara' tu pakaian karung gandum aja. Memang kalau kita handak ka Padang, salawar lawan bajunya karung gandum. Iya tuh. Kalau kita kada handak hancur awak, makanan kita wadi. Nah, ada di Kalimantan ini satu kampung nang hobinya memakan wadi atawa pija. Kampungnya ulun kada handak menyambat nah. Busiah ada nang mendangar ini kan, nang tabuat di kampung situ. Pokoknya katuju memakan pija, terkenal sudah. Lalu mati lamas. 4 hari 4 malam kada timbul. Limbahnya dapat urang manangkap, maka kada hancur awaknya. Jadi ujar urang, alim kada, paibadat kada, maka kada hancur. Sakali dilihat KTP-nya di dalam salawar nih. Sakali urang kampung situ, takunakan ya lawan bininya, napa amalan laki ikam? Kada papa. Biasa-biasa, makanan sidin pang nangapa? Ya kanu kalu pang makanan sidin halal lah. Jadi ujar nang bini tadi, siang malam artinya seumuran makanannya wadi aja. Nah, jadi awaknya kuat. Nah, wadi itu kan kalau kena uyah ya kalau, nah, sintal, kada hancur. Aja kena paham aja pian tak. Tetawa sarongonan kena. Iya kah urang alim kada hancur dalam kubur, tapatut aja lah ada hadisnya. Urang paibadat misalnya maamalakan akan apa, surat Tabarak saban malam, ya kalo, kada hancur di kubur, patut aja. Ini kada. Sakalinya amalannya mamakan pija saumur hidup. Jadi apabila kita melihat ada urang makanannya nang nyaman-nyaman, pakaiannya nang bagus-bagus, jangan kita sambati di hati, apalagi di muntung, bahwa urang itu kada wara'. Farubbama kana dzalikal alimu awis salih min ashabid dawairil kubra minal wilayah. Karena kebanyakannya orang alim dan orang soleh nang makanannya nyaman-nyaman terus, minumannya nang nyaman-nyaman terus, pakaiannya nang larang-larang terus, itu urang tandanya dibari pangkat wali nang punya daerah saling luasan. Entah, saling luasan. Coba misalnya aja lah, urang bisi daerah luas. Misalnya Kalimantan Selatan tuh daerah inya, inya nang walinya. Nah, di Kalimantan Selatan ini kan banyak kalau urang bahuma. Di Gambut ada bahuma, di Hulu Sungai ada, di Hulu Sungai itu berapa benua lima, pahumaan banyak. Nah, tuan wali ini lalu rezekinya di Kalimantan Selatan. Urang Gambut datang maantari baras, nang di benua lima baras jua. Nah, jadi sidin banyak bisi baras. Padahal kada bahuma. Memang wilayah sidin nang kaya itu ganalnya. Kan? Ada misalnya nang wilayahnya urang ni urang GAM. Bukan nang di Aceh. GAM itu sambungannya but. Jadi lamun Guru Bakri padahakan urang pian urang GAM, inggih. Gambut. Nah, rezekinya di situ tuh, Pak. Di Gambut tuh, Pak, rezekinya. Sab wilayahnya di Gambut saja. Gambut. Tapi kalau daerahnya luas, dari mana-mana datang itu tadi. Mimman hadarathu hadratul jamal. Karena orang ini diberi Allah memandang akan keelokan zat wajibil wujud. Artinya hati orang nang kaini memandang kebaikan terus, tidak ada lagi melihat nang buruk. Nah, apabila kita melihat kebaikan orang, lalu kita hormat lawan orang nitu. Nah, orang nitu lalu nyaman aja mengalurakan duit lawan kita membari. Nang sikung kaitu urang pas saja lamun sugih. Pas lamun sugih. Lamun urang ini dimamai, nang ini dimamai, dimamai, dimamai. Samunyaan urang kada handak lagi baelang, apalagi bari duit. Jadi masih melihat jalal. Ada nang ini mimman hadarathu hadratul jamal. Nah, itu. Artinya sudah disebutakan di dalam kitab, ada bunyinya kira-kira nang kaini, insya Allah kada salah nah. Musyahadahkan olehmu akan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, misra ia pada ruhmu dan pada tabang, anu, pada batang tubuhmu dan pada seluruh kainat, seperti misra air dengan tumbuh-tumbuhan, niscaya akan membukakan oleh Allah Ta'ala akan dikau akan keelokan zatnya yang wajib wujud lagi suci jua adanya. Jadi urang nang sampai kepada Allah yang disebut wasil, tandanya tidak lagi melihat akan kejahatan di alam ini. Hanya satu nang dilihatnya, keelokan. Lalu datangan bantuan-bantuan dari alam ini kepada inya. Pas ya nang kaini jadinya. Makanan nang nyaman-nyaman terus. Ya ka iwak nang dianjur urang sudah masak. Ya ka baras nang sudah masak. Mun dibari urang banih, sarang batanam pulang, uyuh. Mun dibari urang iwak nang kalatikan-kalatikan itu, kasan manyiang pulang, uyuh. Ni kada, tinggal manyuap aja lagi. Ya kagangan urang maanjuri nang sudah dingin, lamun nang panas-panas tu kada kawa dimakan, mahadangi dulu kolorok-kolorok parut. Ni munnya nang dingin tu mbah langsung makan aja. Taliur, taliur. Jadi nang melihat ini, bah sidin tu kada wara jar. Buktinya tu lah jar. Makanan wan pakaian kada urang sugih. Sidin tu kada zuhud, sidin tu ja kada qanaah, sorang nang bungul. Ka Sayyidi Muhammad Al-Hanafi, wa Sayyidi Ali Wafa, wa Sayyidi Madyan, wa Sayyidi Al-Hasan Al-Bakri, wa waladihi Sayyidi Muhammad. Nah, seperti Muhammad Hanafi, seperti Ali Wafa. Patut jua lah ngaran nih. Kira-kira lamun Guru Adul beranak nih lah, laki-laki ngarannya Ali Wafa. Mau ke Guru Adul? Mun Guru Adul beranak, laki-laki ngarannya Ali Wafa bin Adul. Dan seperti lagi Madyan, seperti Hasan Bakri. Nah, ada Guru Bakrinya. Dan anak sidin nang ngaran Muhammad. Jadi Muhammad bin Hasan Al-Bakri. Famithlu haula la yuqamu alaihim al-mizan alladhi yuqamu ala ghairihim. Maka saumpama orang-orang yang di atas itu tadi, yaitu urang nang sudah diberikan wilayah yang besar dan sudah dibukaakan hadrat jamal keelokan Allah, buktinya dunia datang lawan sidin nang bagus-bagus, nang nyaman-nyaman terus, jangan disamaakan lawan urang sugih biasa. Kalau urang sugih biasa mungkin bisa jua itu kada zuhud, kada qanaah. Tapi kalau beliau-beliau itu jangan disamaakan lawan itu. Nah, itu jangan disamaakan. Rubbama yastakhlisu lahumul halala, lianna Allah Ta'ala rubbama yastakhlisu lahumul halala min baini farthi syubhati damil haram. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala mencarikan untuk mereka itu nang halal bersih. Padahal nang halal bersih itu letaknya tahu nggak? Di antara tahi, yaitu syubhat, dan di antara darah, yaitu nang haram. Coba, darah lawan tahi, Di tengah-tengahnya itu susu. Nang kaya itu jua syubhat haram. Di tengahnya itu nang halal. Nah, nang halal inilah nang diserahkan Tuhan kepada orang-orang nang sudah dapat wilayah kubra, nang dapat sudah memandang hadratul jamal tadi. Jadi jangan dipadahkan, bah, urang tu nang syubhat, urang tu nang haram, jangan. Likaramatihim alaihi ta'ala, karena mereka memang dimuliakan oleh Allah. Nah, tandanya, ya nang jar ulun tadi, hadang dulu jar ulun. Tunggu sesudah yang satu ini. Wa misdaqu dzalik husulu hadhil malabisi wal ma'akil wal maraqib allati bi aidihim min ghairi husuli dhullin fi usuliha ilaihim. Fala takallufa indahum fi syai'in minha. Tanda-tandanya datangnya segala keduniaan kepada beliau, baik pakaian maupun makanan maupun tunggangan maupun isi rumah tangga, yang sampai kepada mereka tidak melewati mendapat uyuh pada datangnya itu. Ya nang jarku tadi, guil-guil aja baibadat, datangan aja nang kaya itu. Harayan urang nang siang malam bapanas baujan, kada kaya itu hasilnya. Fala takallufa indahum fi syai'in minha, tidak ada berat mereka mendapat segala macam rezeki itu tadi, baik pakaian nang bagus, nang larang, baik makanan, minuman, dan sebagainya, perabot rumah tangga. Itu tandanya orang yang sudah dijadikan Allah wilayah kubra dan memandang jamal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Ulun mengaku banyak dosa lawan Allah dan lawan makhluk. Minta doakan lawan pian supaya Allah maampuni dosa ulun sarumahan dan pian pun maampuni dosa-dosa ulun. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian dunia akhirat, dan doakan ulun sarumahan mudah-mudahan dapat husnudzon yang sebagai tanda husnul khatimah, dan mudah-mudahan ulun sarumahan doakan banar salamat dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim.